We are now representing Malaysia, and this is a kind of meeting and a very important conversation in order to promote Malaysia in Serbia. First, we are going to talk with Mr. Ibrahim, yes, and he is going to represent us in Malaysia and all touristic potentials of Malaysia. Here you are. Thank you. Malaysia is a beautiful country. We have a population nearly 29 million. This year is Visit Malaysia Year 2014. For this year, we expected 28 million coming to Malaysia. Then we could offer a lot of things, such as honeymoon package, homestay, climbing the mountain. I myself, I'm the nature lover. I like to cross the river. I like to go see and watch animals. We could offer a lot of things. So this year is a Visit Malaysia year. We are welcoming all Serbian and other world tourists to Malaysia. Fantastic. Thank you. Yeah, thank you very much. And now we are going to talk with Mr. Yes, he is from Metropolitan Agency. Here you are. Dobar dan, agencija Globe Metropolitan Tours je i ove godine napravila specijalne paket aranžmane za Maleziju, u pitanju su grupni individualni polasci. Naravno, ove godine Malezije, posjetite Maleziju 2014. godine. Kako što sam rekao, pripremili smo grupna i individualna putovanja, kako za kontinentalni deo Malezije, tako i za ostrvo Borneo. Naša agencija se nalazi u Beogradu, ulica Makenzija 26. Očekujemo sve naše potencijalne putnike da nas se jave. Bićemo više nego zadovoljni i srećni da vam predstavimo Maleziju i ove godine. Hvala. Okay, now we are going to talk with director of the agency, and she is going to represent us what the agency can offer to tourists. Shall we speak on English or Serbian or both? Dobar dan, ja sam Mirjana Ljubinković, direktor Globe Metropolitan Agencije. Veliko mu je zadovoljstvo da smo danas na štandu Malezije sa jednom divnom zemljom, jednom divnom ambasadom koja radi promociju svoje zemlje. I ono što je jako interesantno reći ovaj put, naši sugrađanima na jednom mestu mogu da se upoznaju sa svim detaljima, sa lepotama Malezije, sa svim drugim informacijama koje ambasada, koja lepo reprezentuje svoju zemlju, može da da, ali naravno dobit će i gotova putovanja. Znači, mi smo spremili za naše sugrađane gotove pakete za Maleziju, naravno spremni smo da takođe to bude i otvorena priča za sve one koji imaju neke druge želje, neke druge mogućnosti, duži i kraći boravak, takođe smo raspoloženi da napravimo takozvane tailored made ili programe po njihovoj želji i meri. Uradili smo to sa velikim entuzijazmom, spremili smo i posebno dobre cene gde su i aviokompanije uključene i može se dobiti zaista jedno lepo putovanje, 10-12 dana gde ćete vidjeti zaista čarobnu Maleziju koja ima i predivnu prirodu, i džunglu, i prelepe peščane plaže, ali isto tako jedan savremeni modern grad, Kuala Lumpur, koji će vas očarati. Znači sve na jedno mesto zajednički. Hvala vam, nadam se to je dovoljno prijetno. Okay. Thank you very much. And now also other representatives of Malaysia from the Embassy of Malaysia in Serbia. Thank you very much. Hello all, my name is Azmi. I'm a part of the Malaysian Embassy here in Serbia. The Serbian people have been very kind to me and all of my staff, so I would like to take this opportunity to invite all the Serbian to come to Malaysia so that we can feel our love, our hospitality. We can introduce a lot of adventures back there in Malaysia. So if there's any questions or any informations that you need to know about Malaysia, please do not hesitate to come to the embassy and we can give back all the information to you so you can have a fun time all in Malaysia. Visit Malaysia 2014. Thank you very much. Thank you very much. And now also other staff in Embassy of Malaysia, but now Serbs who work in Embassy of Malaysia in Serbia.
Dobar dan svima. Ja bih htjela da iskoristim priliku da najavim jedan humanitarni događaj u ambasadi Malezije. To je malezijski humanitarni bazar koji se odigrava svake godine krajem maja. Ove godine taj datum je rezervisan za 31. maj od 10:30. To je dan kada ambasada otvara vrata svog dvorišta i poziva sve vas da budete gosti. I molim vas, dođite sa porodicama, moći ćete da uživate u prelepom kulturnom programu, da probate malezijske specijalitete, da kupite suvenire i zaista da uživate. Imamo i program za decu, a bit će i prelepa modna revija malezijskih batika, a sve ono sav novac koji budete potrošili tog dana na bazaru ići će u humanitarne svrhe. Ovo je već treći po redu humanitarni bazar, a na prva dva je novac otišao porodilištima u Srbiji i domovima za nezbrinutu decu. Ove godine novac ide školama, tako da osim što vas pozivamo da ove godine svi posetite Maleziju, pre toga dođite u ambasadu da vidite kako sve to izgleda. Hvala. Thank you very much. And now some other questions. Do you know, can you tell us actually how many tourists are interested in Malaysia? Do you know the exact number? Unfortunately, exact number we cannot tell at this moment, but there is a great interest. It has been interest for last few years already. That's why we wanted actually to prepare for this fair, really special offer, and to be Malaysia presented together with the travel agency, together with the travel packages. And I think that's the best combination for the cooperation between the embassies, between the destinations and the ready-made packages, somebody who would like to sell. We will do our best with the promotions, we'll go to the Facebooks, to the brochures, to the newspapers, to the magazines, and I hope there will be more and more tourists. Now at the moment it's a little bit more of individuals, but we do hope to make group packages and to take people definitely as a group. They will be amazed by Malaysia, whatever they will see, it will be really, really nice. And your colleague, would you like to add something? Yes, like many years before, as I previously said, we are promoting Malaysia for the last 10 years. This year we prepared something special. This year is Visit Malaysia year 2014. We have to keep a secret a little bit. If we say everything to our customers, then what surprise is for, you know? So again, I invite all our customers to approach our office, in downtown office, and then we'll make a big surprise. Also, I would like to say to all our customers that we prepared a special promotion package and some discounts, which is valid until 15th of March. Whoever will approach our office will gain a 15% discount on all Malaysia packages this year. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. And now we can also talk with these beautiful girls, with these dancers. Do you speak English? Can we in English? Can I ask you something about, or in Serbian language? Okay, it will be in Serbian language. We will translate. U redu, recite mi koliko se dugo bavite plesom i šta vam se naročito dopada? Pa konkretno moj slučaj je 7 godina, znači od 2007. I jako sam počastvovana što se bavim ovako interesantnim plesom. Pruža nam, to jest meni lično, jednu veliku satisfakciju upoznavanja kulture maležanske i uopšte te multinacionalnosti same Malezije. Neka od tvojih. Šta ti se posebno dopada u maležanskom plesu? Ili maležanska kultura, da li voliš da kroz ples predstaviš? Najviše mi se voli hrana, malezijska, a volim i da igram zato što, ne znam, opuštano, volim taj ples, obožavam ga. Hoćeš li ti nešto da kažeš? A ne. U redu. I sada može i plesač. Izvinite. Samo jedna. Dakle, reci mi šta ti se posebno sviđa u maležanskom plesu? Da li nešto, možeš nešto o kostimu da kažeš, pošto je jako zanimljivo. Pa što se tiče samog plesa, meni lično, ta njihova gracioznost, taj stil gde su devojke, gde pokazuju svoju tu lepotu, pokreti su predivni, dosta različit od našeg nacionalnog plesa, pa je to ono što je mene privuklo da počnem, a i onda evo da se držim već 9 godina u ovoj plesnoj trupi i nadam se još
kao što je Ivana malo čas rekla, pozovemo sve koje privuče danas ovaj naš ples da dođu da vide i da nam se pridruže, da nas bude za sledeći sajam turizma u mnogo većem broju. A samo možeš li mi reći kako se zove vaša plesna grupa? Gde mogu da se učlane zainteresovati? Naša plesna grupa mogu da se učlane u ambasadi Malezije. Znači, ambasada Malezije nalazi se na Dedinju u Krajiškoj 2. Mi imamo probe minimum jednom nedeljno, tako da kogod je zainteresovan može da se javi našim prijateljima iz ambasade, oni će ih dalje uputiti kada su probe. Znači, nismo ograničeni po broju godina, tako da je otvoreno i za decu i za odrasle. I besplatno je, što je najbitnije danas. Možete samo nešto i o vašim nastupima, gde ste do sada imali prilike? Što se nastupa tiče, nas najčešće možete vidjeti na karnevalima po Srbiji. Sad dolazi lepo vreme, leto, brojni su karnevali i učestvujemo pa sigurno zadnjih 8-9 godina na karnevalima. Najčešće je Vrnjačka, sad da pominjemo karnevale, Vrnjačka banja, Leskovac, Šabac, Požarevac, da ne bih nekog zaboravila, da se naši drugari ne bi naljutili, i karneval u Budi, karneval u Kotoru, tako da nas ima svuda. Hvala na vašem. Yeah, I just want to add about the statistics of visitor to Malaysia. For year 2011, we have 25 million. Last 2 days, our Minister of Tourism announced that 2013, we have 25.7 million. For year 2014, we expected 28 million visitors coming to Malaysia. To all civilians, travelers, please do come and enjoy yourself in Malaysia. We have a lot of package, honeymoon package, and culture package even. Please do come to Malaysia. Visit year 2014. Thank you. Bala. This was representing Malaysia on the Fair of Tourism in Belgrade 2014. And as the people from Embassy of Malaysia in Belgrade says, come and visit Malaysia in 2014.